Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, la hawla wa la quwata illa billah. Bisalamati dinina wa dunyana wa ukhrana wa biniyati du'a wal qabul bijai sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bismillah surah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, ibu, saudara-saudara jamaah pengajian Jumat pagi, baik yang hadir di majelis maupun yang menyimak melalui streaming video, yang saya hormati sekaligus segenap para santri yang semoga senantiasa diberkahi dan dirahmati oleh Allah SWT. Alhamdulillah, syukur dumateng Allah SWT. Sholawat serta salam semoga tetap terlimpahkan pada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah rahimakumullah, seperti yang pernah saya sampaikan di pertemuan sebelumnya, bahwa Allah SWT menjadikan iman sebagai penyebab, sebagai sebab untuk masuk surganya Allah SWT. Annahu ja'alal iman sababan lidukhulil jannah. Dan Allah menjadikan al-mahabbah, rasa cinta, sebagai sababan likamalil iman, sebab untuk menyempurnakan iman. Jadi tanpa rasa cinta di dalam hati kita, maka keimanan kita tidak akan sempurna. Bahkan kecintaan kita terhadap orang lain, sesama mukmin, sesama muslim, itu paling tidak harus sama dengan kecintaan pada diri sendiri. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Tidak sempurna keimanan seseorang sampai dia mencintai saudaranya seperti dia mencintai dirinya sendiri. Lah, untuk menumbuhkan rasa cinta antar sesama muslim, antar saudara sesama mukmin, ini penyebab yang paling besar, yaitu bagaimana kita melakukan yang namanya kebaikan atau disebut ma'ruf. Wastina'ul ma'ruf huwa a'damul asbab wa aqrabul abwab litakwiyati awasilil mahabbah bainal muslimin. Dengan kita berusaha melakukan kemakrufan, kebaikan, maka ini akan bisa menjadi penyebab kita antar saudara mukmin dan muslim ini saling mencintai. Dan seperti yang saya sampaikan, kemakrufan itu ada dua macam, yaitu qaulan wa fi'lan, baik ucapan maupun perbuatan. Sehingga ketika kita hendak berucap, ketika kita hendak melakukan sesuatu, kita harus berpikir bahwa ucapan ini atau perbuatan ini harus mendatangkan ma'ruf, kebaikan bagi saudara-saudara muslim kita.
Jangan sampai ucapan kita, perbuatan kita merugikan atau bahkan membahayakan saudara-saudara mukmin kita. Kita sudah membahas mengenai bagaimana ma'ruf secara ucapan dan ma'ruf secara perbuatan. Kemudian di dalam kitab, kalau membaca kitab Kashful Ghummah, karangan Abu Ya'zid Muhammad ibn Alwi ibn Abbas al-Maliki al-Hasani, yang berisi bagaimana atau bermacam-macam cara kita untuk melaksanakan ma'ruf sebanyak-banyaknya, yang berisi menerangkan tentang begitu luasnya atau begitu banyaknya peluang kita untuk berbuat ma'ruf, berbuat kebaikan. Ada syurutusun il ma'ruf, syarat-syarat sebuah ucapan atau perbuatan itu dikatakan ma'ruf. Kebaikan itu dikatakan ma'ruf, itu ada syaratnya. Perbuatan baik tentunya niki akan bisa menjadi ma'ruf, itu ada syarat-syaratnya. Walil ma'ruf syurutun, bagi ma'ruf itu ada beberapa syarat. La yatimu illa biha, tidak sempurna tanpa terpenuhi syaratnya. La yakmilu illa ma'aha, dan tidak sempurna tanpa syarat tersebut. Wa minha, ya, di antara syarat kebaikan itu menjadi ma'ruf, ucapan atau perbuatan baik menjadi ma'ruf itu ada syaratnya, yaitu sitruhu an idahatihi. Syaratnya harus kita upayakan perbuatan baik kita ini tertutupi, artinya harus terhindar dari upaya untuk memamerkan, pamer. Jadi kita harus berusaha untuk menutupi supaya tidak tersiar. Wa ikhfa'uhu an isya'atih, dan menyembunyikan dari penyebaran kabar-kabar tentang kebaikan kita. Ini merupakan tantangan tersendiri zaman sakniki, karena dengan berkembangnya teknologi informasi, teknologi komunikasi, begitu mudahnya kebaikan-kebaikan yang dilakukan seseorang tersiar. Contoh pengajian niki wonten shootingan niki sing delok saged tiyang kathah. Bahkan misalnya ada orang di Amerika sana kepingin melihat pengajian ini, saged zaman sakniki. Ini merupakan tantangan. Kalau kebaikan-kebaikan yang kita lakukan ini dengan disiarkan ini, kita bertambah istilahnya tujuan kita supaya orang mengetahui akan kebaikan kita, dalam tanda kutip ada unsur riya
dan pamer, maka perbuatan yang kita lakukan niki pengajian inilah api anggi niki tidak bisa disebut ma'ruf karena ada unsur napa riya, ada unsur kepingin pamer. Dan ini sudah ditegaskan dalam Al-Qur'an. Salat iku lak perbuatan saya iki. Sinten sing mboten semerap rek salat niku mboten napa perbuatan saya. Salat niki ibadah wajib. Bahkan ibadah yang paling diutamakan. Bahkan disebut ibadah yang pertama kali dihisab oleh Allah terhadap seorang hamba adalah salat. Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-shalah. Yang pertama kali dihisab oleh Allah kelak di akhirat terhadap seorang hamba adalah salatnya. Salat ini pun luar biasa. Itu pun salat yang dilakukan kalau dibarengi dengan riya, dibarengi dengan pamer, salat yang mestinya menghasilkan kebaikan, menghasilkan pahala, menghantarkan seseorang ke surga, malah justru akan sebaliknya, akan mendatangkan laknatnya Allah, akan mendatangkan musibah berupa dia mendapatkan terjerumus dalam neraka. Fawailul lil musallin, neraka wailun itu ada ulama di tafsir mengatakan merupakan nama salah satu lembah di neraka. Saya mengartikan celakalah orang-orang yang sholat. Sholat kok iso celaka? Berarti sholatnya itu tidak menjadi ma'ruf, tidak menjadi kebaikan. Kenapa? Salah satu alasannya alladzina hum yuraun, karena sholatnya mengandung tujuan pamer, yuraun, riya, supaya didelok wong. Nek sholat dhewean takbiri Allahu Akbar, berhubung didelok wong takbiri diganti Allahu Akbar misalnya. Nah, itu sudah beda lagi. Akhirnya sholatnya jadi yuraun. Berhubung ngimami akeh sing jamaah, sing diwaca surate sing dawa-dawa. Mari walad dolin Yasin diwaca. Rakaat kedua walad dolin mari ngono Waqiah diwaca. Tapi rek salat dhewe liyane diteter inna a'toina kal kautsar ambek kul huwallahu ahad. Iku jenenge pamer. Dumane apal Quran sing diwaca sing surat-surat atau ayat-ayat yang gak pati ono sing apal. Ndek kampung, ngimami ndek kampung, nggih. Sing makmum ya mbah-mbah wis sepuh-sepuh iku. Waduh sing diwaca. Ya. Mbuh, juz 17. Sopo sing ngapal juz 17? Juz 30 ae sing ngapal ya alhaqum mutakasur sak penisor. Masya Allah. Bareng dek tengah-tengah lali. Menungso ya iso lali. Saya itu sering sholat di Masjid Nabawi, sholat di Masjidil Haram. Lho imam sing senior sing apal Quran 30 juz mulai cilik, bertahun-tahun apal ngimami di Masjidil Haram. Lho iku sering kok saya menemui peristiwa lali, iku sering. Tengah-tengah maca lali. Kalau di Masjidil Haram, Masjid Nabawi, iku sing ngimami apal Quran 30 juz, di belakangnya itu ada namanya khalifah. Khalifahnya imam. Orang-orang yang siap menggantikan imam, iku ya apal 30 juz. Jadi sing ngimami 30 juz apal, ndek mburine imam pas iku ana wong loro telu apal 30 juz.
Jadi Masjid Nabawi, Masjidil Haram itu maca surat apa ae, juz pira, ayat pira sak karep. Lali ana sing ngelingno. Ndek kampung mulai toko pondok mari apal Quran, tapi apale kan sik wingenane kayak diwisuda. Sik kadang-kadang lali. Marono lali. Ayat pertama lancar, kedua lancar, ketiga cegeluk lali. Terus sing ngilno sapa sing ngilingno? Wakmo gak apal Quran, bana gak apal Quran, wakjo gak apal Quran. Akhirnya meneng jegideg kabeh sak langgar. Sing kene bingung. Dibaleni maneh pikirane cek eling. Dimundurno sak ayat, bareng ayat iku sik lali ae. Sampai ping 3 sik lali ae. Akhirnya aduh gak mari-mari salat iki. Kesuwen bismillahirrahmanirrahim, kul wallahu ahad, balik seperti semula. Kul wallahu ahad, cari wakmu geletek ujung-ujungnya ya kulhu meneh. Gak mang-mangi. Lha kuwi jenenge wonten unsur riya. Itu akhirnya tidak jadi ma'ruf. Itu padahal sholat. Makanya kebaikan-kebahagiaan kita yang tersiar ini harus hati-hati. Kayak ngeten iki kula disoting kok seneng, wah akeh sing delok. Akeh sing napa menyimak. Kula seneng kok disiarno dengan arti aku cek tambah populer. Niki ngaji kula mboten dadi ma'ruf akhirnya ndak ada artinya di hadapan Allah SWT. Rek jenengan mboten tetep Pak jenengan niat ngaji kok nggih. Wong jenengan yo gak disoting nggih. Yo gak eru. Nggih. Mane arek-arek kula jarno gak disoting ya wis babah wis delosor-delosor ngono ngantuk kok anjene. Kayak napa kok dibuka yo ngantuk meneng ya Pak ya. Sing penting jenengan pun ngantuk Pak nggih. Arek pondok biasa Pak kegiatane kathah jenengan iki gak ono kegiatan tahlil yo prei. Ati ngantuk iki kebajut ya. Nah niki lah nggih. Nah, kadang media sosial ini tantangan bagi kita. Kalau kita senang dengan disiarkan, senang loh nggih. Kalau kita disiarkan, ya wis wallahu a'lam, muga manfaat gak manfaat ya wis gak dadi tujuan, tidak menjadi kesenangan. Ya insyaallah sik selamat. Ini tergantung hati ini lah Pak. Mulane kudu kuat-kuate sakniki-niki dengan disiarkan. Wong sakniki didik-didik kebaikan dadi status tadi. Jadi status di HP ini Pak. Alhamdulillah malam ini bisa bersimpuh di hadapan Allah. Waduh. Di share, di dadekno status sehingga wong seru kabeh rek awake iki ahli tahajud. Aduh emane rek wong tahajud iku maksude salat tengah wengi niku cek gak wong kok malah dipamerno malah. Salat tahajud niku tidak ada anjuran untuk berjamaah karena memang sholat tahajud itu sholat yang sir, sholat yang disembunyikan dilakoni tengah wengi. Rikala menungso liyane padha turu ya gak pati ru, lakoni tambah di-share. Kadek foto selfie pas sujud pisan. Alhamdulillah aku bisa sujud lho ya apa selfie pas sujud ya. Ya wis zaman saiki wis ngene iku. Ya. Jadi kita harus berusaha menyembunyikan. Kalaupun tersiar, kita tidak boleh terpengaruh, tidak boleh merasa nafsunya seneng. Wah, aku tambah terkenal, aku tambah masyhur, aku tambah lah. Kalau ada hati yang semacam itu, ya berarti dia senang dengan riasah, senang dengan kepopuleran. Nah, itu termasuk nggih hubbud dunya. Ini berat Pak nggih. Zaman sakniki dadi ustadz ini berat, dadi kiai niki berat, dadi pendakwah itu berat. Kenapa? Karena mudah disiarkan. Iki nek gak njogo ati, nek gak ngaji tentang ati, waduh, awak-awakan niki akeh lupute. Baik untuk umat karena umat menerima kebaikannya, tapi dia hancur dalam dirinya sendiri. Ya kaya ngeten iki rek kula riya, rek kula niku seneng dengan wah aku tambah populer tambah.
Niki jenengan nggih tetep angsal sebagai pahala orang yang mencari ilmu. Lah kula gak oleh apa-apa, Pak nggih. Mek oleh di pamer-pamerno, oleh disiar-siarno niki. Mila kula nggih kudu berusaha njaga ati. Siapapun nggih mboten mek kula tok, siapapun orang yang bergelut di dunia dakwah ini memang harus selalu menjaga hati. Rek mboten hati-hati bahaya. Nggih, pangestu panjenengan Pak nggih. Panjenengaken ya. Kita niki tasik belajar Pak. Jenengan lak sampun senior wisan nggih wis insyaallah wis nggih. Bahkan qala ba'dul hukama, sebagian orang-orang ahli hikmah, ulama-ulama hikmah mengatakan idastona'atal ma'ruf fasturhu wa idastona'a ilaika fansyurhu. Kalau kamu melakukan kebaikan maka simpanlah, tapi kalau orang lain melakukan kebaikan kepadamu maka siarkanlah. Jadi rek kula kalian nglakoni apik simpen, tapi rek wong liya sing nglakoni apik sebarkan. Tapi ada syaratnya, lamma jabalat alaihin nufus min idhari ma akhfa wa i'lani ma katama. Dengan syarat, dengan catatan kalau penyebaran akan kebaikan orang lain itu tidak menjadikan orang lain itu gede ndase, tidak menjadikan orang lain itu terus male gak ikhlas, male seneng di pamer-pamerno, asalkan itu. Artosipun rek kula kali jenengan niku ngelem tiyang menyebarkan kebaikan orang, kalau sekiranya itu tidak baik untuk orang itu nggih mboten usah rek ngoten. Kalau memang sekiranya baik dengan tujuan supaya kita bisa mencontoh, orang lain bisa mencontoh kebaikannya, nggih monggo mboten masalah. Tetap masih ada catatannya, ada syaratnya. Intinya kula kali jenengan rek nglampahi sae niki kedah berusaha untuk menyimpan, mboten gampang mamerno kebaikan. Terus yang kedua, syaratnya untuk menjadi ma'ruf, kebaikan itu menjadi ma'ruf adalah tasghiruhu antarahu mustakbiron wa taqliluhu an yakuna indaka mustaksiron li'alla tasira mudhillan bataron au mustatilan asyron. Intinya ngeten sing kedua, kita di dalam melakukan kebaikan ini tidak boleh memandang kebaikan kita ini sesuatu yang besar. Ngelakoni gede oyok nopo kita kudu nganggep cilik, kudu nganggep remeh. Jenengan masih sodako sak miliar apa? Ojo rumongso sodako sak miliar itu akeh. Kalau kita yang melakukan harus kita anggap kecil, tapi kalau orang lain yang melakukan harus kita anggap besar, sehingga kita bisa menghargai kebaikan orang lain, tapi tidak menyombongkan kebaikan diri sendiri. Saya ini kadang didik saya. Rek gak ono aku, berarti ono wong liya. Rek dudu aku, ya berarti wong liya. Koyok-koyok awake sing iso, koyok-koyok hanya dia yang bisa, koyok-koyok rek gak ono awake gak iso seperti ini, sehingga apa yang dilakukan seakan-akan iki sing paling penting, iki sing paling utama. Koyok-koyok wong-wong iki gak kira iso ngene rek gak aku lah. Berarti menganggap apa yang dilakukan ini besar. Jadi untuk menjadi ma'ruf itu kita tidak boleh ada perasaan semacam itu. Walaupun kita dilem, masya Allah mas, rek gak ono ala jok ngono, awak iki opo sih? Aku kudu ngoten, nggih. Aku iki opo sih mek ngono tok, aku iku lho. Kabeh wis pitulung Gusti Allah, wis dilalah mbek Gusti Allah.
Duh, rek gak sampean sing anu arek-arek ku gak kira. Yo enggak, sapa-sapa yo iso saking wis alhamdulillah. Wong aku lho mek ngomong ngene tok. Wong aku lho mek nasihati ngene tok. Kok nurut ya alhamdulillah. Gusti Allah kabeh sing kei hidayah. Jadi kudu nganggep enteng terus, kudu nganggep cilik, nganggep remeh apa yang dilakukan. Jangan menganggap besar. Gak malah waduh Mas sampean rek, Masya Allah. Oh, kita seru ta kon. Mulai biyen aku ngene iki ngono. Saking kon gak reruun lho iki gak niki. Berarti koyok-koyok awake paling hebat. Mulai sampai temriki li Allah tasiro mudillan bataran. Sampai kamu bisa merasa rendah, bisa merendahkan kesombongan, bisa menghilangkan kesombonganmu. Sampai kamu merasa hina. Alah mek ngene tok sih ya Allah. Makanya ulama-ulama itu ketika diberikan kemuliaan, karomah akan perbuatan baiknya nangis dan Gusti Allah, Gusti nopo sih sebabnya kok jenengan memuliakan kula koyok ngeten mboten pantes kula Gusti. Dimulyakno wong, dihormati wong, ya Allah mboten pantes kula dihormati koyok ngeten kula niki nopo. Kudu ngono. Nggih, mboten tambah bonggong, mboten tambah yo pantes wong-wong rek koyok ngene nang aku. Lah oncene aku ngancene nggih. Malih rumangsa gedhe. Makanya qala Al-Abbas disebutkan oleh Sayyidina Al-Abbas, la yatimul ma'ruf illa bisalasi khisalin. Tidak sempurna ma'ruf itu kecuali dengan 3 hal. Yang pertama ta'jilihi bisalasati khisalin, ta'jilihi dengan bersegera. Rek apik niki kedah disegerakan. Nek jenengan saged nglampahi kesaenan niku harus segera. Sekarang diberi kesempatan untuk berbuat baik, niku harus kita segerakan. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Kita diperintahkan bersegeralah, ayo ndang-ndang ketika kamu bisa meraih atau melakukan kebaikan. Jangan senengane nunda-nunda, jangan senengane engkak-engkuk. Hari ini jenengan sakit melakukan kebaikan berupa ngaos misalnya, ki mboten usah ditunda. Padahal gak ono halangan, sehat nggih, waktu ono, biaya ono, digawe numpak mikrolet. Terus ditunda, aku Jumat ngarep ae. Jare Gusti Allah, kemeru koyo roro rek Jumat ngarep urip. Rek Jumat ngarep mati, berarti kamu ini sebenarnya adalah kesempatan kamu ngaji sing terakhir. Sehingga tidak boleh ditunda-tunda. Kalau itu ma'ruf itu harus segera dilakukan. Sempat, mampu, dang-dang. Pemali wa ma tadri nafsun mada taksibu ghadan. Tidak ada yang tahu apa yang akan terjadi besok. Iya, rek Jumat ngarep sempat, lah rek Jumat ngarep terus kena isolasi. Iya rek mek diisolasi tok, rek dilakban tambah lap lain nggih. Dilakban kan berarti tambah gak iso obatnya. Nah, niki wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, terus yo gak ngerti matine kapan, ya rek urip. Nah, nikilah nggih. Makanya harus ada takjil. Takjil niku artine ndang-ndang, Pak nggih. Jenengan rek poso kan, takjil lah, takjil iku ndang-ndang. Takjilul fitr, ndang-ndang buka. Artine takjil niku ndang-ndang, bersegera. Tapi rek posoan kok ono wong dodol bersegera, wong dodol ndang-ndang. Lah ini jual takjil, nah, berarti kan jual ndang-ndang. Jual nyusu-nyusu, jual takjil niku mboten kata napa? Mboten panganan takjil niku. Takjil niku bersegera. Terus wa tasghirihi
syaratnya untuk menyempurnakan ma'ruf itu harus menganggap remeh, meremehkan, artinya tidak menganggap hebat. Iki niku wae sing kula sampaikan. Alah, ngopo sih? Masa dilempong hebat sampean niku rek gak ono sampean, ancene sampean luar biasa ini. Tetep atine enggak, ngoten. Ngopo sih ngono tok ae kok aku. Ya Allah. Mpun rumangsa kemuliaan yang jenengan dapatkan atau sesuatu yang jenengan dapatkan itu karena kehebatan jenengan niku gak oleh. Sampean kok iso sukses koyo gini? Jane aku tirakatku pirang tahun. Durung aku ben isuku Yasin waqi'at tabarrok. Mau salat duhaku. Aku salat duha jalukku iku kok ngono rek, ndongaku temenanan rek. Allahumma in kana rezeki fis sama fa'anzilhu, rezeki sing di langit tak kon ngedukno nang Gusti Allah. Wa in kana fil ardi fa akhriju, rezeki sing di jero bumi ku tak kon ngetokno Gusti Allah. Wa in kana baidan faqor, rezeki sing ado-ado tak kon nyedekno. Ngoten Pak nggih dungane ya. Salat duha. Wa in kana mu'assiran fayasir, sing angel-angel tak kon gampangno. Sampai hebate wa in kana haraman fatahi, sing haram-haram tak kon ngalalno. Nurut Gusti Allah nang aku. Padha karo ngoten Pak akhire nggih. Mboten jenengan ki sampean kok sukses. Alhamdulillah Gusti Allah kabeh iki. Lah sampean kene wiritane gak perkara wiritanku apa sih aku mek ngono tok ae kok. Ngoten lho Pak. Nggih. Mboten rumangsa dikeki kemuliaan. Wah, jane tirakatku, anjene wiritanku, anjene. Ah niku berarti menganggap hebat dirinya. Tasghir. Terus wasitrihi, supaya menjadi ma'ruf, sempurna kemakrufannya itu nyimpen, disimpan, berusaha disimpan. Kalaupun wis kadung tersiar, tetap hati niku gak oleh nafsune niku mboten angsal seneng dengan penyiaran niku. Justru tambah susah. Ya Allah, muga-muga gak kena riya atiku. Ngoten. Nggih. Wa minha, dan diantara syarat-syaratnya san'il ma'ruf, menjadi ma'ruf adalah mujanabatul imtinan bihi wa tarkul i'jab bi fi'lihi, yaitu menjauhi apa nggih pamer ijab napa berbangga diri nggih, berbangga diri. Ana rumangsa sing dilakoni wis apik. Malah Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kita, hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala. Katakan wahai Muhammad, apakah perlu aku sampaikan, aku kabarkan orang yang sangat merugi perbuatannya? Sinten niku? Rasul Allah Subhanahu wa taala dalam firman-Nya, surat apa engko golekno dhewe rek, surat apa? Alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya, seluruh perbuatan yang diusahakan, amal-amal soleh, ibadahnya yang diusahakan selama hidup di dunia itu dhalla sirna, tidak ada artinya di hadapan Allah. Muspro, ngajine, ngulangi, dakwai, alime, ibadane, wiritane hilang, dhalla sirna. Kenapa? Karena sebabnya nopo? Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sunna, karena dia mengira bahwa dia telah melakukan kebaikan, membanggakan diri bahwa dia telah melakukan kebaikan. Ya Allah ya Rabbi. Surat apa? Atur Al-Kahfi
ayat 104. Niki sampai atine niku rumangsa aku wis nglakoni apik, iki keapian. Bahkan ketika kita melakukan kebaikan sekalipun kita harus berusaha memandang kebaikan itu kita kurang. Ya Allah, salat kula niku ngeten Gusti. Kula mboten saged ngandhalaken ibadah kula kaya ngeten. Salat yo uteke ngalor ngendur nglantur gak khusyuk, isin kula sejakaken. Kula mboten saged ngandhalaken wacaan Quran kula, wong kula maca iki kaya ngoten ndlewer oleh maca ethok ya gak eruh ya apa carane nglakoni. Kula nglakoni ngeten. Jadi memandangnya rendah. Tidak merasa dirinya sudah melakukan kebaikan. Karena napa? Lima fihi min isqati syukri wa ihbatil ajr, karena akan bisa menghilangkan rasa syukur kita kepada Allah. Dengan kebanggaan kita akan kebaikan kita termasuk tidak bersyukur kepada Allah. Misalnya jenengan rumangsa iso nglakoni kebaikan, rumangsa iso salat misalnya, rumangsa salate sregep. Lho niku berarti jenengan mboten bersyukur kepada Allah. Sing bener ya napa? Alhamdulillah ya Allah, jenengan nakdiraken kula dados tiyang sing saged salat. Jadi tetap kebaikannya itu dikembalikan kepada Allah, tidak dikembalikan pada dirinya sendiri. Masya Allah, sampean tak delok kok sregep cak ngajine nang jamaah nang masjid. Alhamdulillah, wis kabeh pitulungi Gusti Allah. Sing iso ndadekno aku salat iku ya Gusti Allah, sing nakdirno aku salat ya Gusti Allah, sing ngisakno aku salat ya Gusti Allah. Jangan sampai ijab berbangga diri, sama tak delok kok sregep lho, mulai Joko awake koyo ngene iki. Kon sik taseru, mulai Joko aku ngene iki. Kok nambeler mulai Joko. Waduh. Nah niki mboten bener. Terus wa minha alla yahtakira minhu syai'an wa in kana qalilan nazran idza kana al-katsir mu'wizan wa kunta anhu ajizan. Pun intine ngeten Pak, ketika kita melakukan kebaikan apapun kita tidak boleh meremehkan orang lain. Misalnya jenengan saged ibadah istiqomah, terus delok wong liya sing gak iso ibadah jenengan anjene arek-arek males ngene tok gak iso. Nah niku berarti meremehkan orang lain. Misalnya jenengan wangsul ngeten iki kepanggih tanggane sing gak kenal ngaji blas. Ya Allah ya Rabbi, astagfirullahaladzim. Wong antase ngaji ngono kok gak iso ya Wami. Anjene wis ahli neraka kabeh. Waduh. Memangnya jenengan panitia neraka ta ngono. Ndak boleh dumane awake dikai alim ngremehno wong bodho, ngoten lho Pak. Ngenyek wong bodho. Dumane awake didadekno wong ahli ibadah, ngenyek wong sing durung ibadah. Dumane awake didadekno wong sregep, ngilokno wong males. Ngoten lho Pak intine niku. Nggih. Dadi nek kula kan kaya sregep nggih pun. Mboten usah ngenyek, ndongakno, ngejak-ngejak. Nek perlu jenengan harus meyakinkan dalam dirinya. Alhamdulillah aku oleh hidayah Gusti Allah. Nek gak oleh hidayah Gusti Allah kira-kira aku ya padha mbek wong iku. Dadi tetap dikembalikan kepada Allah tanpa ngenyek tiyang niku. Akhire napa didongakno, muga-muga Gusti dulur kula niku angsal hidayah. Karena rek mboten angsal hidayah jenengan nggih mboten saged. Tentu. Nah, intinya secara garis besar ketika kita melakukan ma'ruf niku tidak boleh kita sombong, tidak boleh kita berbangga diri, tidak boleh dibarengi dengan pamer, tidak boleh pula kita merendahkan orang-orang yang masih belum bisa seperti
kita. Tetap kita doakan dan kita minta sama Allah supaya kita tetap dijadikan orang yang istiqomah dalam kebaikan. Karena tidak bisa kita mengangkat satu jari pun tanpa izinnya Allah. Sehingga kita bisa seperti ini ya karena izinnya Allah, karena pemberiannya Allah. Cukup kita bersyukur alhamdulillahirabbil alamin. Dicontohaken kali Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman itu luar biasa, Pak. Nabi niki berarti alim, ahli ibadah. Nabi niku lengkap. Arsala anbiya dawil fatona bisidqi wa tablighi wal amanah. Nabi itu, Nabi Sulaiman itu sampun memenuhi niki pasti. Wong Nabi pilihan Gusti Allah. Cerdas, ahli ibadah, ahli perjuangan, ahli dakwah. Kadek ditambahi suwo gini gak lumrah. Sugih. Nabi Sulaiman lak sugih Pak nggih. Nggih kan ceritane kan sugih sampai istana niku. Napa lantainya terbuat dari kristal. Ojo muni istananya, Pak. Wong ceritane niku sampai badukane jarane niku lho, Pak. Sing digawe naleni jarane, sing digawe wadahe dedek gawe mangane jarane itu kok emas ari. Nabi Sulaiman. Makanya Ratu Balkis waktu nggawa napa? Emas-emasan dengan dikei pita, dihias. Karepe dipersembahkan untuk Nabi Sulaiman. Barang mlebu nek negarane Nabi Sulaiman minder, Pak. Yalah, aku mas tak kei pita, dikondek kereta khusus. Nek kene digawe mangane gedhek, digawe talenane jaran. Ya Allah, akhirnya minder, Pak. Kon balik gak butuh aku emas, nek kene turah-turah kok emas. Nggih. Saking sugihne, Pak nggih. Niki ini sampai dari kristal. Dari kristal itu koyok banyu ngoten to kok. Sampai Ratu Balkis kan ceritanya mlebu istana Nabi Sulaiman dicincing kan namanya roke karena dikira banyu. Iki kok istananya kok banjir. Oh, ngawur ae kristal kok banjir. Akhirnya dicincing tibane bareng ngidek. Loh, gak mendelep. Oh, kristal iki. Jari Nabi Sulaiman, desa. Kristal kok iki, istanamu paling marmer iki kristal. Zaman sak monten, Pak. Ya. Loh, soge. Terus mari ngoten sakti. Kenapa mboten sakti niku? Dirasani semut lho grungu, Pak. Dirasani semut grungu. Ceritane lak ngoten nggih. Semut rasan-rasan grungu, mbek mesem Nabi. Oh, rasan-rasan aku semut iki. Loh, lek mboten sakti mboten saged niku dirasani semut grungu. Nggih. Menaklukkan jin. Jin sak donya niku dikuasai. Gak wani kabeh kali Nabi Sulaiman. Manuk niku gak usah dikurungi, Pak, diawet tok. Moro. Nggih, manuk hudhud. Gak ketok suwe. Hudhud nang ndi hudhud iki? Wedi manuk hudhud digoleki. Dadi Nabi Sulaiman masih duwe manuk pira gak dikeki kurungan, Pak. Gak wedi ucul cilok. Nandi ngene. Panjenengan dikurung ae ilang kok ya. Nah, ini sakti luar biasa. Loh, koyok ngoten hebatnya Nabi Sulaiman itu. Semua itu tidak diakui oleh Nabi Sulaiman. Beliau hanya mengatakan hadza min fadli rabbi. Ini adalah pemberian Allah. Mboten wonten Nabi Sulaiman lho, wiritanku topoku nek kene Bundi Pak, topo ini Pak. Nek gua tadi ini. Aku poso mute. Pirang tahun iki. Mangane putih kan nggih gamping ngono-ngono. Poso mute ngene. Mboten membanggakan sama sekali. Kehebatan seluruhnya niku lho wis gak tertandingi rek tiyang saniki gak ono sing iso nandingi Nabi Sulaiman. Sak hebat-hebate. Niku mengatakan
hadza min fadli rabbi. Iki wewehane Gusti Allah. Enak ngoten Pak. Wewehane Gusti Allah liya beluani gawe menguji aku, ngetes aku, aashkur am akfur, aku syukur apa kufur. Ngoten tok Pak. Hebatnya koyo ngoten hanya dikatakan hadza min fadli. Tidak ada unsur menepuk dada sama sekali, tidak ada membanggakan diri. Nikulah ma'ruf nggih. Nah, insyaallah nggih kita akan membahas ma'ruf. Ini kadang bahasane Pak, opo ae sih ma'ruf iku? Ya opo sih kula kalian supaya dadi tiyang sing saged nglakoni ma'ruf. Kata niki contoh-contoh yang menunjukkan ma'ruf niku luas sekali nggih. Mugi-mugi kula kalian jenengan senantiasa mendapatkan taufik hidayah serta inayah dari Allah SWT, saged diparingi istiqomah kalian Allah SWT melaksanakan berbagai macam kebaikan, amal soleh, karena tanpa pertolongan Allah SWT, tanpa daya dan upaya, la haula wala quwata kecuali illa billahil aliyil adzim, kula kalian panjenengan boten saged melaksanakan kebaikan walaupun sekecil apapun tanpa pertolongan Allah, tanpa daya dan upaya kekuatan dari Allah, kula kalian panjenengan boten bakal saged ngelakoni kebaikan walaupun sekecil apapun, dan tidak bisa pula meninggalkan kemaksiatan walaupun sekecil apapun. Makanya kita harus terus menyerahkan diri kita kepada Allah. Donga dinonga Pak nggih, masih kula nerangaken ngeten kok ojo dikira kula niku wis iso nglakoni kabeh. Mboten, masih kula nggih tasik kathah kekurangane, kelemahane. Kula nggih tasik perlu ngaji, perlu berlatih untuk bisa berbuat ma'ruf. Mugi-mugi sedaya yang hadir maupun yang tidak hadir, jamaah yang istiqomah, jamaah yang ada di rumah dimanapun berada, termasuk juga keluarga kita, diberikan pertolongan oleh Allah SWT untuk menjadi orang-orang yang senang melakukan kemakrufan yang bisa mendatangkan ridha Allah SWT dunia dan akhirat. Dados tiyang ingkang istiqomah, ikhlas dan amanah dalam melakukan berbagai macam amal ibadah. Amin ya rabbal alamin. Wallahu alam bisawab. Nyuwun agung pangapunten bila ada kurang lebihnya. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, Rabbi zidni ilman nafi'ah wa wafiqni amalan makbula, astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah khataya, Rabbi zidni ilman nafi'ah wa wafiqni amalan maqbula. Hamdan ya fina mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa jalali sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin Tibbil qulubi adwa'iya wa afiyatil adna shifa'i wa nurul basar wa dhiya'i wa qutil arwah wa hida'i wa ala alihi wa sallam. Allahumma ighfir lana warhamna warhamna kama rabbayana shighar. Rabbana hab lana min azwaj wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'al Allahumma barik lana fi ahlina azwajina wa auladina wa dhurriyyatina tullabina tulabatina waghfadhum wa la tadarruhum wa wafiqhum li ta'ati rasulik warzuqna birruhum. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa na'udzubika min ilmin la yanfa'a, min qalbin la yakhsha' wa min adiyatin la yustajabu la, min amalin la yurfa' min nafsin la tashba'. Allahumma inna na'udzubika min adzabil qabri wa adzabin nar wa na'udzubika min fitnatil mahyal mamat wa na'udzubika min syarri fitnati masiihid dajjal. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal mu'afata ad-da'ima fid dini wad dunya wal akhirah wal fawza bil jannah wan najata minan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah
fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala khairi khuluqi khalqi sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Kirang langkungipun nyun agungi pangapunten. Wallahu alam bisawab. Alafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.